Na, ua ntawm no kuv yog Nyiaj Tswb na, kuv tuaj txog peb liab qub zog pem Nab Toob no. Nyob rau sab Coom Thoom no na, kuv tuaj txog rau qub zog Nab Toob no, kho kho siab, nim tuaj mus pom tej me toj roob hauv pes ntsuab xiab li no na. Xav txog lub me neej qub qab mas ua cas nim nco tej phooj ywg ua luaj li, nim nco tus me hlob dhau tus yau, nim nco tus hluas dhau tus laus na. Yog li no, yuav hais rau cov me tub me nyuam los yog cov niam cov txiv zam txim pub na. Laus laus lawm yeej tsis xav hais os, tab sis mas ib xyoo niam laus zuj zus os, es tuaj txog pem roob no, ntsia ntsoov rau hauv zos Nab Toob na, es kho kho siab es kuv yuav hais ib qho kwv txhiaj tso rau hauv YouTube na, es kuv tsom cov me toj roob hauv pes zoo li no rau nej saib os. Ntuj, toj roob hauv pes mas zoo nkauj tiag tiag. Hmoob muab ua noj mas me liaj me teb mas do du puag tim tej na. Lub roob no yog lub roob Phu Hoo na. Phu Hoo, roob Phu Hoo es ntsia ntsoov rau sab Moos Muab Coom Thoom Npab Vias na, Npab Vias thiab zos Coom Thoom na, hnub no ntsia ntsoov rau sab nrad na. Ho qhov no rau pem ces los rau lub zos Nab Toob no ces pais rau Moos Mauj na. Moos Mauj ces pais puag pem dawm kiag qhov huab dawb paug pem no na. Kho siab tshaj li os ib tsoom phooj ywg. Es kuv yuav hais ib qho kwv txhiaj lom zem rau sawv daws mloog na, tso rau hauv YouTube no sawv daws mloog os. Yog sawv daws hnov thiab pom no ces pab nias tiv tas rau kuv thiab pab txhawb nqa kuv thiab es kuv thiaj li nquag hais rau nej mloog thiab na. Es txawm hais tsis tau zoo no los thov nej zam txim pub thiab os na, niam quav xyaum hais xwb, hais tau tsis zoo los thov sawv daws lam mloog os. Hmoob niam leej ntxhais tuaj tub zoo dawb, txiv tub nim tsa ncaus pab suab seeb hais zoo zoo rau kuv niam ntxhais li kom hmo tias kom thiab kuv wb plees nkaus nraum zoo luam no es cia thiab tuag los deev kom tau kuv niam ntxhais li kom hmo es yuav los tab kuv lub teem yig tuaj tuav lawm lub cuab los niam ntxhais li kom hmo es ua siab nyoog tsum tsia muab kuv me txiv leej tub nraum lawv qab ncua rau rooj niag teb no es ua txiv tub ces me ciam oob es txias ntsis kua muag ces sib tib lus lawv ntxaus li ntxiab tes me nqaws tsho sim neej no kuv tsis tau kom ci tu siab ua luaj npaum li no. Nim yog Hmoob me niam leej Ntxhais txiv tub tiaj pleev nkaus nraum zoov luaj no ces los thiab tuag los txiv tub ua zam ua ntxeev kom tau kuv me Hmoob niam ntxhais li kom mog los tag kuv lub cuab tus los lub yig los niam ntxhais li kom mog nploos me siab tsis zoo ces muab txiv tub nraum lawv li ncua ces txiv tub nco kom ua luaj npaum li no ces ua tus me ciam oob mus tuam kua muag si os mog. Nim yog sim neej no ua nkaus ua nraug tsis sib tau, niam ntxhais txiv tub tias yog kom tsis muaj siab los lawm tsis yog muaj siab thiaj li kom hais ces wb tuav tes ruj sib li rawv mus ncig tag pom mab yawm suab niam ib ntsug kiag sim neej no wb pleev nkaus nraum zoov luaj no tsis tau kuv tsis tau kom mog ces txiv tub mam li ciaj txim siab mus tuam ua ib siab mog. Nim yog Hmoob niam leej ntxhais kho siab ua luaj npaum li no, yog txiv tub tsis tau kom es sim neej no yog muaj siab tib tiag ces kom wb tuav tes ruj sib li rawv yuav mus ncig tag pom mab yawm suab tuam ib ntsug khw tiam neej no yog kuv tsis tau kuv me Hmoob niam ntxhais li kom tus zoo zoo nkaus ces li zoo txiv leej tub lub me siab tuam lawv lub ntsws ces zoo lam xeeb khuam li nkaus rau zoo pem lam mog nim nyob mus tuam lub ntsis ciab es pleev nkaus nraum zoov luaj no tsis sib tau ces tiam neej no ntshe txiv tub nraum li ncua kuv niam ntxhais li kom tsis txhob nco tseg ncua tuam ua ib siab os mog.